Madu gurah untuk atasi batuk. Halo gengs, waktunya aku bersihin peralatan make up. Akhirnya aku udah mulai fit lagi buat ngonten. Karena kalau kalian notice, beberapa minggu kemarin tuh aku sempat gak ngonten karena lagi demam dan batuk terus menerus. Dan seriusan itu tuh ganggu banget aktivitas aku saat ngonten. Makanya aku stop ngonten dulu buat beberapa minggu ke belakang. Nah, karena aku tuh tipe orang yang males ke dokter, makanya aku cari beberapa referensi obat herbal. Dan akhirnya aku ketemu madu gurah ini. Untuk rasanya, dia madu umumnya dan lebih hangat karena banyak kandungan herbal lainnya yang tentunya bisa ngelegain tenggorokan. Kalau kalian batuk, kalian wajib coba dan beli yang asli, bisa cek di kemasan produk.